Awuvayi la wena mfethu sek abungithonto bayakhuluma awuvayi vayi sek la ye baba vaya. Ingine la kwami mntwana yami. Sigwena sibongile khambani na. Eh? Esiyami yafika ela ngikhombana ngamagani ngitshele ngokufake. Yini sowutsotsi wena? Siyadubula wena. Bozomdubula vele. Hey, when you think that I don't know how to play trick and yazi when you buzz wena and uthi into ongayazi mina itama lami bokiyiginsi, yes, bokiyiginsi itama lami and wena awufiki la awungeni yona uzothanda awungeni and yazini ngizokufaka ey'ntweni lisa sek ngizokufaka ey'ntweni. Maka ngikuthandile. Ubona le image yakho asingayisebenzisi esitradini sakho. Singabathathela bona. Singabuya nezinto ezibhali. Uyazi ngizokufaka ey'ntweni mfana mfana. Akhululeke ngizokusaya. Ngiyabona ukuthi nithini. Hayi wayazi. Ama awusho fela. Ngizobana Futhi ukuthi wena uthi hamba. Ke rata ba e. Khuluma nabo ukuthi khambani sibathathela phi manje. Eh? Ke eng pela ke? Ewa ungikeli mina. Hamba sibongile khambani manje. Ngithi bheke yazi soyicela. Angivayi angithi nami sengivayile uma ngihlanyela wena. Mntwana yami, nginga nami uthi kwenzakalani nje. Mntwana yami asina choice angithi uyabona ngafuna ukuvuma. Kanti khambani usengaphi? Abantu bangibuza ngale ntwana leyo umpho. Uba yebo so. Yes. Yebo bavaya yini? Awu. Sibongile mfethu ngathi ngeke ngisebenza amadili phambi kwakho. Ubona manje intwana yami ithi ngifakile idili ngoba yiwe. Yazi ngiyacela. Eh Martin. Wena itsotsi wena ngikuphethe so mfana kudala ngikuphethe so ngiyazi izinto zakho. Ayibhari kama. Ay makale wade. Bomngani, PMS ngidradile this term. Wena mngani ngicabanga ukuthi like uzophasa kanjani ubhizinisi nesibongelo loyo wakho lona. Yo nawe ke. Hayi. Bakubiza la. Yini ngikubiza ngicabanga ukuthi muhle. Sisi bhekeni lento. Yabo. Then yo ene sibongile ngibonisa isibhamu izocabanga. Hayi wena. Hey ngingasathiwanga kanje. Hayi kumele simpeyise umngani wakho mfana ngoba sizova nje kancane kancane nje siyafa nje esikolweni. Ngoba like hayi no. Kumele simpayise. Asekho safe nakancane, asekho safe. Kumele simpayise lo mntwana mfana. Bafethu nacaba khambani. Khambani baba. Le ntwana lo Tshepo ka. Ngathi sasitry kancane kancane. Sengine deep inside daskini sakamathini. Hayi gawe khumbula ithini same thing. Ithi mina nami lethi ngizosho ukuthi abazali besifakile la ku-funeral cover. Otherwise sadabula. Hayi. Funeral cover. Funeral cover baba. Bethu le bua ka Martin o bulang batho mo kasi. Sure, kasikhuluma ngoMartin baba nawe ukuqede mfethu. Hayi ilanga lashisa. Na bafethu ke kopa le ntshe mo tiling a ke. Hayi wena sana. Enhle ukukhuluma ngaphi idili? Ngidili nabo bani wena sana. Leshiye enhle kuthatha bani ntwana le. Sis. Hey. Enhle bafethu azikhambani. Khambani. Senza kanjani ngale ndaba le? Bheka utholakele ini. LSG. Eh? Ka. Small, angifuna le ntwana le. Shut up wena. Hayi mfethu. Hayi. Uyangizwa ngenzani Thembo baba? Yo, yo, shaka wena. Shaka. Sheka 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 no yo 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 eba eba sheka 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 eh ya baba thamba sukuma baba ujayi ayo wena the phuma kanti yini ngawe sheka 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 yo ntwana yami yini mani amandine nje somgane these days angisayifiki ma ende bheka baba shika shika yo bheka mathi unemishini yangithola and ngifuna ukuthi uvaye nami yangithola boy manje le energy nayo these days ngiyo ngisayitholisile Esekuva uhlale noma. Ah futhi uzongitshela ngazo yini nayo babalekile labo bayisifihlele labasifihle ngithola makathi dimbe one yabona kule team yethu sinamasimba blind kumnandi ngithola elibheka idoko uma usifuna uzosithola boy kahle nje Uyamthemba uMathini. Mathini awuthya alelami leya angithola yalikhosana leya angithola yo shika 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 yo vula leyo volume baba vula ivolume wena yo yo jafu check ngasukuma ujavu shake that ass man shake it man shika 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 ilezani yo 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 yo. FC kubani wena? Ah, Palisa. Ufunani la? Soyenzeni manje? Eish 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 eish. Soyenzeni manje? Umathi Wenzeni? angithi ungithathe ngibuye esikoleni angiyenzanga next. Yo, yo Mathini. Namntana wasekhasi phela lo. Eish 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 Mathini. Eish. Dabo, Yini? yazi bengithanda wena zange ngithanda uMathini. Sikazi. Sikazi dala ngithanda wena. Ngasuka ngizwazela ukuthi uyangithanda wena. Hawu, angithi manje siyi-two. Manje masiyi-two. Yakuba mntana nawe ngizokubonisa ngithi. Uzongibonisa kanjani? Hawu, yakuba umntana ngizokupha ngithi. Uzongipha sikazi. Zwakala ke mfethu. Mfethu shesha phela, shesha shesha shesha. Yo. Yo. Ay ngicela serious mfethu. Ah mfethu shesha phela ngisakhona ngizwa. Oh mkhondo. Basana, wa tseba mobane o ntshositse, o sharp. Ee, ya tjho mina ke sharp. Ene le wena lebala ka taba eo man. Ntle kona gore basana o thusitse kang eh? Hi next. Wena e emataleng ba tla botsa la fethu. Ke tatsa no nna ko o tswa ntšhele no ke leza fera ke se kgona le ho bona. O itse keng wena Mathini? O mang Thapelo, ga gana le nna man. Ntle kona bitsa mang ka Mathini? Ba smile lo smile. O itse keng ne wena Thapelo? Relationship ya ka nna le yona e nqhaza ebile na e le kgope. Oh, a e le kgope a yo chaza to ntse ponetse Mathini ntle kona tlwala mpe ne. Ntle wena no tseng. Nna ne ke sa tsebe niks. Wena nna ke tsheka ke tlo tlha. Ai, tsoko. Abun, abun. Ashapa. Uboni, shap yama. Asitana, ashapa. Tuta pa pa. Sep. Hayi mfethu, ngicabanga kuhamba ngizala. Wabhekile sofika la ukuthi Aneva ka lona wacaba mthukelo uthire ngayigasi njalo. Ngoba vele lana sesigele siphethe la. Awuhlole ukuthi bonka yona ka. Ikawona kwambona uThapelo. lefatsheng letsho. Akusona bo le wena bo no shapile ka Dustown. Thapelva o shebile. Kazi ntwana le ngathi sizosifaka i-HIV so. Umyeke wona thuma ka yona njalo. Mara fele ikawa ezibhanga ikawa ngisazingene ikawa. Zabomathini ikawa naziyeka ngifuna uqeda isigela. Ukhathi isigela. Ndaba ezihayi. Eshi. Thapela. Ashapa. Ashapa mama. Thapela. Yabona Thapela ashapa pa. Yabona. Thapela ashapa pa. Ntho tsamaya ka Ay ikawa. Thapela ashapa. Asha. Ay. nje asibani. Hayi kawe Tibza ka. Ah ka wena ka uhlulwa ama-assignment ancane abantu esigela benzani ka. Umntana lo ngimshiye ngimbophile grand kodwa into encane ngimbophile grand la embedeni la. Ngakutshela ukuthi gadana nalo mntwana wena manje unezinto zakho umntana lo sekaphumile. Cha bakakhoti man obvious umntwana akafuni ukuya etoilet ayochama manje uthole i-chance kanjalo wabaleka. Ah maye bheka wena suzenza izinja zegame manje wena suyasiza. Umntwana lo ngimvalele grand wena suyasiza. Ah sibuna soqala ukungikhipha sophumela inini and angazi mina ngizokuhlafuna ngezami izami. Awungakhulumi kanjalo. Ah phela wena ka ehle wena ka intana yami if angikuhlafuni uzohlafuna ubani? Uzolungiswa ubani? Yeda. Ah. Into yakho ngiyithanda. Echa sifana. Sekangitshela ukuthi yini kwenzakalani kuhamba. Kuhamba Mr. Mike. Mfethu nginikeza ibhamu zami wena uthi uyosebenza wena uzenza u-20 studio la elokishini lonke. Unginikeza ingoda lozolala wena khona ungithatha kanjani? Ende kubani nale ntwana le? Isho intwana le ile bengisifune nayo le moto. Ma wena ngijwayele amasimbe yiyo le ntwana le bosifika nayo le kanje. Bazongijwayeza ngiyintwana encane. Ebusuku swakho. Awe. Ngimnati nje tsaka. Amana ke mnati manish. Sekubhizi kuzula zula zola mani. Nantwana ke batla ngonthola. Mara ke tshwere snepe sa yona nyana futhi tlhanya le mpontsho. Ah, ntwana re kena lona sigela ntwana. Ah. Yeah. Ne proma va ga yi. Ane awe batla. Ka tjia ka yi. Proma le bo mama ntse le matsatsi ntwana ke batla tso. Ploma le tse dinyana tsa kgefa. Ah, wa qala tse. Tsona ke qala, mara tsona di kgefa. A sheba o tjaka ska wa tse di fena tse tja sa. Tse ruthi. Sheba ska wa ga tsa sa ka wena. Sure. Tse serious. Hey Martin, khamba nathi yami. Ihle kuvama, ngizwakala sophuza egoli mfethu ngiyikwakho uzongithola endlini. Ngiyangithola. Ngafika uthi yami. Sengimele wena sishaye egoli lethu kube mnandi mpintshi yami. Uyangithola? Ngafika ibale lami. Yasho? Intsana. Angimnandi uthi yami. Uyabona mnandi tshwere le ka egoli uvampa. Enhle kubani wena sana? Mina samphutho ke mange go vampo. Eh baba, ubani wena? Uzongibuza ngempintshi yami. Uyasika. Ke go vampo. Eh baba, Yazini yona malwa sa ga kulong go bua. Hey. Samphutho ke mang wena sange go vampo. Ubani wena? Wena Angithuseli sana mntwana encane kabi. Light. Ngishilo kwanza ka go vampo. Amani. Wena sana. Amani. Wena sana mthona nini wena sana. 2 weeks back. 2 weeks back. Ngikutshela lona. 2 weeks back angimtafu bro. Wena sana. Wena sana. Angimtafu Wena sana wena ngiyashaba sana. Wahlaba uqale mkhulu. Wena sana. Yini babi namagugu wena sana baba. Ngizokhuluma la ngikubile ayithuthi wena sana. Everything. And uyazi wena makaza ngiyamthanda, so bengicela umngani wethu. Yena uSibongile yena. Hayi, uSibongile akusimuntu usharp. Ngapha sekaphatha nanesibhamu. Ah, o batla ho njwetsang? Ngiyakutshela and akhulu mara ungawari so sesimbhayisile yabo. Ah, Chomi. And akumele ade kududuzwe la ekasi. Kumele Martin. And sebeskimene manje yena uSibongile. Ah, uMathini. Martin. Bheka, yakumele athani ududuliwe ngapha sekasi. Yeah. UMartin. Mathini. Martin. And sebaskimene manje yena uSibongile. Baby girl uqinile uhlakana le ntwaneng. Hayi, Mpho ke mgcine kgale. Ankere o hlotse ke bofebe ba hae, bo tsamaya jwala le bo Sibongile. Lebo njweditse hore Sibongile o tsamaya ka sethunya. Hayi man, maka wena. Ke o jwetsa. Like last time ke ile ka mbona ne a tsamaya le Martin. Like ne ba eme ko benching e nngwe e white. A ke tsebe gore bench gore ba e rekile or jwang. Ke le wena tsa ka nako ya hao, fela no tlametse o tsebe hore se re le ntja tsa seterata, utlwa sana. Sure. Utlwa. Sure. Ke wa nkutlwa. O bona swa. No, se ke free. Utlwa sure. Sure. Ke la khinya ka ino. Ke khinya ka ino. Wa utlwa? Ke wa nkutlwa sana. Ya utlwa swa. Ya utlwa swa. Ke na o bona no. Deinen Taste! Deinen Taste! Deinen Taste! Deinen Taste! Wa nkutlwa. Sure. Wa nkutlwa. Ya utlwa swa. Ke na deinen Taste. Ya utlwa swa. Deinen Taste! Deinen Taste!